Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura chagwirigiria amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale yuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga ntubwate team ya Tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberia kende kensi uraganie bago teberia company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati aliaye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochukanyara kabo gutumika chinga gicu wakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imeyumuchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Tariki 13 cy'umutinyu gatano na gatatu kurwase cy'insemo isato ko ya bwato katore asenchera yoboitebere butantanu bonde bonse butayo kurwase nsemelio bimanyerio akoroko Wilson Makori semelio ya miliyogine chibicha ega korokwa Kevin Ngeri chenkorokwa Mkate Enoch na atwa kwarigenda kini tutarachiko chaka bintombere bigokorekana asensiga nibintebiga ekarokora arige kwatabanga nimbande ko bikora lakini na watebia chinga gichiri chinde nga twara chibesa omanye kumanya imbwa yao ositabi yao amo sacho yo mukurunga data fuji musacho ega kugora yanga eshati yeri goli ri nena pi ensengima litanya ko butoka chibesa eshati ye kugorwa igo moraegu inubne kenyoro osemne sublocation go sell location bune loan timo akana and mochiko bwato sumote nganganya kuru ase sublocation yega
ekwera timurakana amadeni no gotebia nga musacho iga kugura eshati ya yerigori rigena ria mabira gose pure gold ase chishiringi chimillion emerongo etatu neyemo ne chiribu chimibere 31,200,000 mukate irorera na gotebi nga ego bakugura eshati yemo bune ya ne yengurete iga chimillion emerongo etatu neyemo chiribu chimibere 31,000 ayunkianda nga eshati eyo emyaka ebere getatu eshati eyo ekaibwa ningoyibete nkayayirete inkiachete gokorera nande naki eshati ye chimillion echi chonsipi ekobora kurwa asabo lakini ayunkianda iwa musachonde okorukwanga omusultan gusumura ibwense ya Brunei musacho iga kurwa enseri yamenyete gosega kogingeru matega bwa kwanda mwino gabu mondo koingana shiringi 20 oyo koingerwa mono abune kenyoro matingo kwanda shiringi 50 na ande kwa bageni lakini musacho iga gosumu sultan iga kogenda akoline ndege kora Brunei obeline ndege paka England gosubongerasa ogenda uchikugingerwa etuki nando line ndege kuhira na gocha ensemiga asumurutio yamenyete abwasa kuingerwa ogingerwa nechishiringi chimillion isatu chiriwe myemo na 3,120,000 aneke nyoro kieno gyonspi mugingeru chimillion isatu mubekerani tego nyarekana ayonkianda lakini bono ekende nekiga musacho yo mokoro kwanga Cecil Chao musacho iga enyaruka yaye egekwanga gosoka sengencheyo omanya gotebia abantu otangasa ase TV yagetembe yenseyo atebanga musacho ndebwens uranyomo musubati oyone ngonko mwa chishiringi chia Kenya chibillion isano na ibere nechi million chimisano na isatu 7.8 billion shillings ngayo nkianda ekaro montabura kocha omenta paka chika chibillion 15 chinuguta isano yani ngachi billion 15 nemo chimillion chimi isano nemo 15,600 million egaro nyomo muswati kurunga Gigi Chao ainkianda ana to kwarganiri asekionga chinsaiberi lakini rero igotoro no mogoko monike ari nyumba negenderete korosigwa na indi yarorega ngo mongino yonere nyasaye omokonyire ikiagera na nyoro musamario omuya mongino rio menyete no botako bwere ne chinda nsemo ya Chaburuti Marani uchaka kwagachire nyumba n'abantu bokogani okuya emega ye TV yagetembe kumumurekera ikonto kane tikone orama kenraria bona gasiasa ya wanta mtuta mpeka to kone kenigionsi ase miake tigatebere koratiga siasa toe amagendro na kukubolia kwa boli gulit kulia lero guchiasa barae twenga ke igaye mbura negere na likira simeku kikoma para ke usitanga isiku abantu basumeke ke mbura negere kinyare kubwata abantu banyindo banyore ndagira alemi ni go baboli gusimeka ebimeri bibira baerige sarigia na gokenia enchara imeyense ya Kenya. Magagaye getasini kiagatembe kumurekera mungino ya mukuru asensemo ya Chaburuti omenyete nubutaka ubwere
Rwasensemeria marani nigo bono mung'ino yo anyorire obukonyi kurwa abantu ari no kugania okuya. Daniel Ontiri niyo gutumanya kurwa sensemeyo. Namatuko hatatoka aitire kurugeta seni kia getembe kemulikira asoroboti rwabene uro rwakorwa eikiga igoro yobugima bumutakano iga w'imyaka 55 koromarani ase kaunti ya Kisii yulenge kolera kubolia gukonywa tenena twana goite nyombo no mwisi kinarangi no mwana uria twana twararese kone nyombe tarweti ese ribati kuwatikana nayo omong'ino yiga nigolitukulia rero anyora obuya nanare nekia kugokera kuwatikana no kwagachirwa enyomba enya n'omusamali muya omonchuria n'omwanasiasa Mosike Richard Okari kurwa sensemo ya marani iyo litukulia rero yalinge kubekwa mabati nakomwa igetambokero abamenyi bensemiyiga bagokera tetotang'ene community ya Nyagatanyi turi no mogoko monene asenge ncho yo mong'ino yo atwarire mechando yo korara nyomba buna monyero chere gochiaria ya bwate chinda chinyinge tare korara buya akarwara magoro tare konyara gutacha lakini rero igotoro no mogoko monike ari nyomba negenderete korosigwa na indi yaroregani ng'omong'ino yo nere Nyasaye omokonyire ekiagera na anyoro musamario muya akanyara gotena monere bono nakekora muri nyombe ya tenire ya kuri nyombe nya tegetakota ngambia mono sana Richard Okali asenge njugo twara mabera oyo mamo minto okonyiruga nigonyi gweto mogoko monene asenge njo egasi akorekanira niyo yo kumia bateba okugania nkoraroro kugusira abantu bale namaganio au na mono chinga kichiga abantu abange bagenderete gwetera emechando mamu amenyeiro bokomu buiserwa akogoterwa gosaberera amenyerete usokonyore kiria nyore na kiki no burire muna bwa muchandire sana magaga yugo chakigwa kwagachwa kwenyombiga omong'ina kwamboka kubwatikana n'ichinda chinyingi chio chialenga somobero ye konye chianyura manyinga mange nigo amenyekigwa sinyagitari ilio gusibigwa kulingoligwa na kubwenigwa amarwerende ayoboigo aratoka somobero ye kubwatikana n'emyaka n'ichinga kecho boigo baireneria mbuye mono boigo gocha segeta seni kiagetembe asoko baso mostari obusio gosiro mogusi omong'ina kagocha kurunya gitari igagocha so nyombenya aigubuya nkurubutherigeta seni kiagetembe kuruiga se kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri. Abarai baraschia bisi nigo babuligwe kwenekiria bananchi amagendero na gutigana na siasa cha mapema kwana chinga gichege karo na bamenyi banyatie kwemeye kaunti ya Kisii mugasorero Mosike Andrew Mobi nigo boigo abolirie gutumeka kwemitandao buya rondera abasae asokonyora nonye na mabaga ao Dipon Asanya nigo gutumanya sinchira engekerano abarai aho nigo bono baburiwe goikirania magenderero ase binyoro gochia sabananchi wanchelia konde gotayo anene buna baliete chira chingaki iche kampeni okwana ime ya nyatieko yo toke bunge ya Kitutu Chache South nigo oyo ligetie kerogo kyobo bunge chinsemecho Dr. Andrew Maubi atebirenga goika abananchi basaba magenderero kurwa asabarai demand for service yani omwana dago shurutisha abantu babeteri babaretere service ya ino amagendera raino abaikere keka ndi right ya ino waka na mureba anga sentere ya mogosiyende kuno kogoro mugati chisa cha mambia waka nde bango tayari ikonto kane tikone wala magendera aria bona gasiasa ya one time two time pega to kone kene gionsi asemi yake tikatebere bunge ke kuhunwa February 2027 Kilorio autoko manyambichi na mbivu komentana yuni gobono aboli abarahi gotumeka social media gose emitandao asencherengija elio koikera abantu bonsi aba bayibara asembiroko babwatari bagari kwenda parliament
bagwate platform parliament social media tagiero bagotumia na beko ira ujumbe batie ko ira saba na inchi wrong platform abana ibabona to bakoigwa mangana aria mbali pale bwego byego from the president to the deputy back legislature yons baruwa so bai karanse judiciary ne chinde magana kwa social media na yoko na gukwana sana abantu ekirenga kia barai anena sokuruanirira komoni mwananchi no kubika emirobero yabo bosio na boigomokia boko baruanirira buna bagenderete kwiruanirira chinga kibarase bunge gosase senate igari ababunge karachibes cyabo cyatereni gose omonto go balance bitabo bie chibese salary and remuneration commission karaba tebire ngango na chabari chibese amaana wajumbe guswara gendo ke serikali kirage ndere onye mangana watara kagendo ke tarashughulikira aya bana inchirende igo e platform ya National Assembly gari gose Senate no abarai bago canvas no bago kwanera mangana adia kuraiga ewodi ya Nyatieko bunge ya Kitutu cha sauti liane ndipon Asanya Meyamano dipon korasen semeyo karo to korwabo libulingo chalirase kageteri gitambe amenyewe wodi ya Masige East korwase chi sublocation cha Masisi omokonge turwa kiobegi nigo basangere kanalit kodiale na koyegwa ebimeli ao anene mono ekemeli kiafkado ya has Murubiri yo nigo orawa na serikali enene amone area ye county kinyobulendi bwendagera aboikiranum nigo robotirega rwadigano na Gilbert Kobe kurwa asensemeyo abamenyi abo nigo basemiwe gweso ya soburimi wechi avocado chiria chia hash asengencho na chio charorekanire gokoria buya ase chiro yankaneria ikinse cheisiko korengana nabo nigo bago akambia gochia ase serikali twabere no mogokorero asokoletero chimbe ujia hash avocado ase tuaje chinguru ase tuaje ya kionyo bigo umugavano itombi yemona asokoroberie meroberie yegayons no toaje hash avocado egakogera na intu konyento chiganitie tochinyore egerejo chigotokora egakogera ukwama kwabo kole bwango naende echikwama chinyinge Omurubiri oyo igo nigora gwane serikali nene gwetera ase wizara y'oburimi gusira abananchi gukinia konyora kwabo nabo igo gutwara endagira egere chinyara gotoa matunda nabo konyora kuruga ase ji avocado jiga twanyara ko batogosomia bana gwetera ase chiro chio biamono umugabano ito biamono umwe ito Michael Mutume biamono ase bali bonse mwa gwateranire ase gotoretera ibune biga ase location yeito ayonsi nigo akwaburonge na gwitirana gwetera ase okubwatana kwa bakonyi babagambi kurwa ase ensemo ye sublocation ya Turwa Masisi Kiobegi na Omokonge na mona abande abagambi nigo batebire mbuya guki ase serikali nene ase okonyura abananchi ba kawaida ase birengo byo kubayi meribinga bune biga eri banyako bagwetenera kero bakora buri mibwabo atorega kionyo for distribution ya avocado ikiza project ya national government going sure that abananchi basumikire avocado egera tonyare kutwara food security asense yaito iyi project yigo yareta twenga ke igayembura egera nalikira simeku ikikoma bare kusitanga abantu basumeke ngayembura egera tinyare kubwata abantu banyito banyore ndagira ikirenga ya serikali iri nene ne ye county no gutwara abananchi babwate ndagira boikiranu aso ogokora burimi ao egento to kwasemi to kwa abantu abayiga bakirende buyamba kisimeka ase kiombe kigo kisalia bakisimeka ase mugondo buya ne avocado jiga bamekishwa bakitugire kibe kinene egere ni future kikikoro ki results investment ya serikali ya national government ya korire oja abananchi kuribotria Gatembe TV kurwa ase ensemo ya Kionyo Masige West constituency ni abo basi county ya Kisii Mareta Nenche Gilbert Kobi
Biamano Gilbert Kobi kora senseme yo ya masige na kero ikyo na ibon to kanda siribuli litko ekero to kubolia. Bana siasa mbare kene gose nkoliye bare ba gosoa asibirogo beba aba kichikora. Batebanga bana siasa mbare kene gose nukoliye na baro bare ba gosoa birogo beba bana siasa. Tetko era ake asingin chulibuli na libekireko. Nana siasa konyora oyo akotebo oyombo bale teo muraibu ensembo bale bagosoamo batebanga ya emurayo wensimbi yale oya tango mo MCO yigambo bale bakubwatana buye baba kerengeri kyaonkereke 0726447367 inoti isano naibere inye ibere asibiro kwabera enoti isano ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere no goturikiro chakani lietali yao asole ne kerengeri kyao ano atanga turu no ene example ona igwa atsane agonda ikrualinga baru nonye nimibukano muna muraiki ire ntobe ketingo so marietayo lakini ndende nakito kubolyenga abana siasa abaye karba ukwana nekana bari ose kuri bari bagosoa sibirogo beba aba kichikora nyoranga na bogoto nyorba gwetera se YouTube account yaito Gatembe TV, Facebook Gatembe TV ana bogoto nyorba gwetera ase free to air decoders Chonspi na bigo Zuku una ase kagetari Gatambe konyora turaba obisako rwa ase abisi ya Zuku egera batoerenga na kimitambo ya Zuku egokora inkigekora obwantu gutwara Zuku ase enyumba yao usobwantu ko mwibulyo usobwantu ko abairi bao anonsi asebale ase chinse 10 chire angegaiga toskano ne daga kagekora ase kekyo getere tambe tutakwatnengia apa ndani nekero tokogendera nigo aba menyi ewodi yenyamaya ejuere eyemo ase chiria osaba bawochegochora baga yomwesi bawochegochora omo MCA asobochorio boke buli bose ochitariki 25 na mutinyi 11 omwakoyega ne kiama kia UPA bakoragwa nomo chief coordinator bwe kiamekyo kurwa se county Nyamira John Muriasi abolirie abarayi abo nigo batebire buna obochorio boiga nigo borachi kobabeka eratiri abarwaniri bonsi abo barachi korokia eganga yekerogo ekyo gwetera ase kiama kia UPA na kwene kebuna etigiti nechie kubwato kwa etabwati gwanchira konde gwanse Fadgad Gisemba nigago tumanye kurwase county yo ya Nyamira. Ewodi ya Nyamaiya irene bituo 19 nigo yabeire asigeka yetaniti emyaka ebere patabwati omo MCA maiga yoyo kabeire omo MCA obo Elijah Osiemo oyo osiretio bogima bwaye wetera sumo basukano omobe bwepara kitogo chokora uchaguzi to make sure na party to ya UPA a candidate ya chorirwe nelio inere njira ya muyokoro na matiangi nere to bwate nigo ekiama kia UPA bachakire emeroberio yogocha gosokia umurwaniriri oyo orachie koyeirurukia ibandera yekiama ekyo ase obochori oboke orache gokoreka chitariki 22 omotieni oikominarimo omwaka oyoiga tuchaka obochori witu bana bwa Nyamaiya ward katuchokore obochori witu weyaki abantu barachekera barachese utonyora babiri basatatu kiato kwanda se chitebe toba ekikadi chitu ne ekikadi chitu kya UPA bake chikura kulengana matwara chetsira abantu bangana igobono muntu jugochora nturi jokora upendeleo bose tukuru ticket direct yatogochora una abantu bigira ndo bagoteba abato chikokorabo ya aso kogendera college sta abantu baita sipati ya UPA na echirani itomata Migori oma Pay County asinge njo yepa election yerebo sigaiga tarehe 27 Juni 2011 koto ikira sobonge kotebya abantu nga
eraundi eye UPA tobwate Kukwana ase abisi yomo MCA Onyamaya nigo igatia bamenyi kurwase county ya Homa Bay aboigo abagere abo bamenyete ase wodi ya Nyamaya bakwanire igoro yobia bo komosira Dr. Fred Matiang'i ase ganga yokorigia oburai bwense. Na nimeshukuru kama Matiang'i amesimama kwa president. Tuko na usuni. Tulichagua chama cha ODM na hakuna pale anatasapelekea sisi. Tuna uchumi ya watoto ya school fee, tuna uchumi ya wamama hata ya biashara. Tumedanganywa na maneno yenye hazifanyiki. Imefika wakati lazima Kenya ibadilishwe, na mwenye akona uwezo wa kubadilisha Kenya sio mwingine bali ni Daktari Fred Matiang'i. Sababu miti mizuri ionekana kwa matunda yake. Tukiangalia Fred Matiang'i wakati alikuwa kwa serikali, amelibadilisha Kenya kwa namna ya idara ambaye alikuwa. Kingo ripoti ya Gatembe kurwaiga Nyamaya West Mugirange County ya Nyamira Jeff Atigad Gisemba. Biyamano fat gari korasen semiyo na mnoenda tego toa achiroboti cho oye masemo na karabantu wenda takuyarigania. Yamate mokorwa ase kenyero kia nyabione award area yabokira ase bunge ya North Mugirango yabori gogosira elio omwana obo koirwa ase a university karengana na ngino mwana yo ase Rita Helen Nyambeki nigo akoera buna enchera akiniri abana baye batano asobotaka obwere magayo mu sachoye gosira mwana yo Prudence Kirbo nigo akora ogotemo kwaye kwekirasi komina kabire ase skuru ya Kyabanyoru na konyora grade gya ba ementire ase atakire kogenda university Eldoret tariki 25 chumo tinyoyega na wikabono ega taranyora bituki binde byonsi ebyo aratigale ase ngencho yumono yibikogenda ase skuru ose ase university yo Polikapokara norobotyo ngoi kagaiga ase kinyereki ga Kenya bione ekyo gigotukemeye wadi ega yabokeira ebunge ega ya North Mugirango stokumire na amono musubati Helen Nyambeki bali amona abana baye vetu matete ase bagendrete kwichaniranga kitariki niko kigendrete kweringa mwana yobo asereta Prudent Kirbo atakire goswa ase University ya Eldoret iyo arangeliwa. Then Kyabanyoru High School feel kwa ngumu, but our principal Mr. Richard Ariamba aliniacha nikasoma free kapata B+ na saif imekosekana ya kwenda campus. Korengana mo na nyina igo agoteba buna gendere ko bagagukinya abana baya muno butako bunene inyorekana nga umusacho ye niganyarete ko bagagushira ubugema buwaye na kumutegera abana baiga asaba kinerio bokomwe bororo inyorekane boigonga nigo batabwatinga goikanonya nendemero mwakona beta gagusira antikera aba nabere kinkongangana na abana abasebi barua ngokora na kukoragera na kuwesiri na kugosoma kini yaike iro mwana akorire koro ku Prudence Kirbo nyorire B+ lakini bona njerate yonko moira school kandi nimbwata abana bande kuchinsa bakoma timbwati ase nkore matimbwati ondogo nkone inko yandeke barua twanda na abana twakora twamakuragira nsaiga mune offense yigitega nansa binoro mugondo kambwate bana mbwate mbatano nigento korengana mo na Philip Nyauma oyoro musamaria akorera buna batemete ko musomi umwana yo ase skureria ya Kyabanyoru wika akanyore grade ge B+ asibona takire goswa ase university chitariki ya 25 chumo kinyiga na wika bono tibaranyora kende gyonsi ekyo kira mukonya kunyara ko bwagoswa ase university yiga nyarugeye dina ire skuru Kyabanyoru abasamali no principal kamwanjara gasoma for free kwa college school. The girl was very disciplined without any problem. I was shocked this morning in Agoja Gorda. Ngosa abasamali then honorable Josh Nyamuko mjumbe ito honorable Janua, honorable Governor Amos Nyaribo,
all leaders from diverse quarters konyumano neraendereria masomo yamatiye bono nigo yatambirie okoboko kwayo gochia Samaria baya yakugendera kuburia barayi bechingencho chonsi bali babwata omoyo bwanja kwene kibunango beka bale oburabu gochase enkiyiga ebwato butakowere elio omwana yiga achikonyara kobaga goswasi University ya Eldoret elio anyara kobaga konyorege somo asaerere nganigo arangeligwa kuchikonyara kobaga gosomera ubwalimu ase orusege rwachi science kamba bwaki paka sana ne paka antura mbodi na mama na kibono nkomenya igo nkonganya koruwe yana matinyi mwana ne to nganya Nyasaye na manyete aho tuikaransa igamba kabwaki abwana ta kuripoti tarehe 25 mutinyi yonana makende ngero tobwate nonye no kende ngero tobangire kende yonse timbu atinche kende kakinda bangaine pin amaso nyomba abukende nkeyo no nare ko sababa aba minto baba cherusa emore ni rebo cherusa mamani egabana hamosinyalibo yabo chanwaga kina sababa konya mondu serio mwana isiko na nafaa kuripoti shule 25th August na pesa imekosekana, so ningeomba wasamaria wema wanisaidie ili niende shule. Ningependa kuomba mtu yeyote yule ni mwenye ana roho safi anisaidie niende shule, nami nitashukuru sana. Naomba tu kwa roho ya huruma mnisaidie. Iginku ripoti rigeta seni kiao wanjete kia Katembe kuruiga imeye kaunti ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara. Habasa ekurwase sublocation yomokonge meya bobasi ni gobanyorire megerio igoro y'amasomo yekerero gose digital economy na ni gobase getokubikumukia na kwirwanira asugutwara obumanyi obu bwekerero. Gilbert Kobi ni gagotumanya sinchira engekerano nime ya omokonge sublocation asaba sai kurwa orogongo ruiga bacha na sobwamo aseganga yo kwenyorera amaigilio a computer amona yanda mange asogusirwa ne wizara ya mangana yo werania oboraria amona a digital economy yekobwatarana ne area ya Huawei konyora mafundisho ayarara tokonye go fit ase oboroso kwense yeiga kurubuna twache taiga yeboni ganigere wiki ya kabere ndoche nganto genderete gosoma buya na konyora ebintu ebinge igoro ya computer ebitotamanyite abasabu ni go barokia okogokiko kwabo asokorenterwa amaigeria yaiga asogosemeria buna mbache komento bumanyi unabona nene ibintu mbere twasomete gunga kumanya abantu mbare baria bagutwara ubungainereria samangana online tugatebi gunga ndo baisa gukiriki chilink yotamanyeti koyoneria wanafunzi ba minto ngambia mono asokorumo kigocha kufundisha mangana ya kompyuta tobwatera nerinde tochikonyora ubumanyi buri obuya nto twara ubumanyi buri bogochikoibe bintu by'abantu gwetera chi kompyuta abande nigo bamwakeire mbuya omurikyo botambe ase wizara ntenenera Steven Isaboke aso kunyora rogongoro iga bensemo ya bubasi na gukonya abana basae kwimanya na kumanya digital economy ase korengana ne chirere bono wakera APS yeto Steven Isaboke biamono aso gotunyora buna bamasige batoretera amangana computer te bali tangani kendra gotoretera botabe twakirembia muno igitambukire kenigo giasirirwe n'ababwatani barengeo ase kubwaterana na komenta obumanyi bwage digitali amasoma ya twanyora tariga aguchigotomeki to baba kurumi iga gotomeki to abantu bare abayase society na inde togenderere koro kina abande abataramanya mangana ndonspi igoro ya computer Alfred Sosi no mokonyi bumo chief kurwa sublocation yo mokonge akire igase ngichigo cha kopeka basaba iga bagosomera digital skills bigere batwara moyo bagendere gosoma na inde batumeke skige ibanyorire bia engaki ya rero abasai nigo batakire banyore skills necho
erinde chibakonye banyare konyora gukora egasi na kwerika emeremo erinde banyare kwenyorera eng'eria baragira banyora enchera bakoragira na kwegendereria economically igo egento ekenene kabisa nokobeka abasao moyo na abasai bande tubaboria ekere egento buna ekiagiachire ase ang'e ase bare baire opportunity eyi bayetumeka buya batumeka echance eyio banyora ebinto ebio ase eng'encho nabio birabakonya ase amatuka aya iga bono tore nobumanyi bwonga buno boiga bwakeirie esabari enkoro yaowererania ase bwaorobirie na kwenekigwa koba burunge na gukora ayara maya ase enchera ebwango mono kuribwateria Getembe TV kurwa ase ensemo ya Turwa mokonge sub location ase ensemo ya Bubasi Marieta Nencho Gilbert Kobi. Kartu anyoro roboti ororwa Gilbert Kobi gongo koira senkwana yerit ko kurwa bon koiro motimo komoketo koirana kwenda terkuruga Mwana da oshurutisha abantu babetereri babaretere service ya ino amagenda raino abaikere keka ne right ya ino wakana mureba anga sentere ya mogosiyende unokogoro mugati chiza cha mambia wakana te bango tayari ikonto kana tikone orama kendraria ona kasiasa ya one time two time tega to kone kene gionsi asemi yake tega tebere bunge ke kubunwa February 2027 Bilorio autoko manyambichi na mbivu Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil ya buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month.
Abarundi a chipigipigi korwase county ya Nyamira nigo basegeturwe kwene kibunang kubwati bara machika para chinga kibarase mirimo yabo kwana chinga ki chege karo kyo kobareta amo abarundi abo ase abanyakirogo akuru ase stage imeyoro ngoro Nyamira Nyamira South umobes command korwase getaseni ke Nyamira Pauline Muita nigo abakureire bali batari kubwati ya machiko para gusina marogo egento umunyakirogo we sekta eyo ya bodaboda korwase county ya Nyamira Bernardo Rindo asingere na kuganyanga kiromonto abwati machiko namarogo unabekire buna Polikapukara agutamanya asama tukabwango igani yebikora bimebasokano yeche bara byagendera ko bikomentekana nane chinga kichiga emburegende tugutwatsinsa mu kinyinga imeyorogongo rwagusi igo abanyakiroga bayiga bechi bodaboda kurwase stage imejerusagiro igarwa Nyamira South banyarako bagotwale gekaro egekirano konyora megilyo na kibakwirinda chinga kibarase kibara abarayi bonsi bechi stage wa Nyamira South to umiranire ga police station asokwamisho amangana aboda boda na serikali yetu no yalenga yonsi. So tumekuja kuhamasisha kwamba ni muhimu wana bodaboda wakuwe na road safety ili wajue kwamba wanapokuwa wakitumia barabara wakuwe wamehitimu, wamesoma sheria ya barabara na pia wamepata driving license. Obuyabu insurance ya corona jete insurance kwanza alitangani igere kombali salio tuale ekero umanyego soyega pigipigi osegali ya upara obuyabu mbolibu na nikeso achali ebe aguno eko konya anyo obugore tiumia osegwa salikende nomusangirikano nyara ko bagwikirana muno munyakirogo we sekte ya bodaboda korwase county ya Nyamira Sereta Bernardo Rindo umobase commander we chinseme chiga cha Nyamira Asereta Paulina Muita egati yababwatani ba sekta y'obosombi abo babwatukira bosemya nanenego cyase abana bodaboda abayiga ngakibaboneta kunyariko bakwirinda chingaki bale ase ebara. So tuwe waangalifu wa barabarani sana sana, unaona kama wakati huu wa mvua tuwe waangalifu sana, limit our speeds to avoid alcoholism wakati tunaendesha, tukuwe wasafi, pikipiki zetu viti to make sure ile inabeba abiria iko in order. Abiria wetu tumewabeba vizuri. Unajua kuna wale abiria wanapenda kukaa sijui naitwaje ile una face hivi itakikani olengana mo no mobase command uyiga Sereta Pauline Muita niga semeria bana bodaboda abiga na kimunango bwati bale amarago ye sector ya bodaboda na nechinga kibago korobo sombi bwabo eliwe tanga korwa samabe angabuna yiga. Make sure wewe kama rider kwanza jiangalie wewe kimwili wako, make sure uko na helmet. Hiyo helmet ni muhimu sana sana. Kwanza siku hizi sisi tunaambiwa ukituma hata kama ni accident, taja kwamba huyu mtu alikuwa amebeba nini? Helmet. So hiyo helmet wana insist on that. Kwa sababu ni muhimu. That's why iliwekwa hapa. Na make sure abiria wako mwenye umebeba, unaruhusiwa kubeba mmoja, si wawili, ni mmoja. Make sure hata yeye amevaa helmet, ako na reflector, na uko na driving license, wengi hawana. Nigento kolengana mo na abagende abaga ba bodaboda batogirie na kuria eiranga mbatukunyaraka bakoira ujumbe yo guchasa abande elio kwene kibunango kyane bali mebasakano je kibara na kulinda amagima y'abana bodaboda chingaki bali asimirimo yabo. So ingana nari kuira guchasa abantu bamintori bandu chikurukaria batari kunyara gwikaga montera bondo bwensi ukurukunga no mwana bodaboda tumasako karama moja na masini niyo gutoka para onye tubege tindu reflector ni helmet kubwatikana machiko twanya arabono iga ntuchi kwa basigari baminto bachira iga bagenie gasi enkongu tigatubeke ebintu ebyo tukona kurigiria ebinde biri tutarana lakini ntu ni reflector ni helmet is compulsory. Thank you. Ginko reporteri getaseni kya gatembe kuriga imeje county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara. Yo mwegure mnamangana yago chantarach kogenda norobotironde korase county ya Nyamira tageto soma SMS nkego tawulinga ina aba na siasa abaiga neke na bali gose ne nkuri gibale bago so asibiro gebyo beba aba kichikura
kwango turikira se gwetera se nembo so turikira gwetera se namba inoti isano nebere ibere isano nemo inye isano nebere isato isano nemo isano nebere 0726447367 bana siasa mareke na gosino koriye bale bagoso asibiro beba abakichikura tanda somanke egere maiko ganda kurugamu emo moyo kurwa kanyimba wote bana siasa ne birogo bago takatu wakipata uwezo waona kuona tena kuna kitu wanataka akimkate ainyolie. Thank you Evelyn. And then atuti maticho muislam ante kuruke gatina ondega iga to kungain tuancha watamanya amoelio ya tuakura. Oh yes. Ni picha tunaona tu mkate ninchi Nelson mga kurwa chinsa mochenya nguswa kuna sauti, okay? Maitia bunka yawa taba kurwabo lakini ende beti oke ro kurwa bomwancha kenyambi ga kiama ene pi ekero bairire chikura abangengo tema bale lakini tago ikirania kire familia asego kiro monto eboka bokie ni nguru ya mkata achana yo maneno. Thank you. Hello mkate lide mukoti kura karantini bana siasa barabuo na balimo pi nyasaura atakonya gaki unagesima yaito obe Inche Matthew enchogu yeberege abarai abange bagotongaina buna bebire gotokorera magandro muna gusi barai bange bakongaina bakie kura baganda siasa mpaka chinda chiabo titongainwa tokorera magandro na indwe oyera tokorera mwananchi agendere ta koirana. Okay. Thank you. Ko andra ko rugabo karongo ko boli ali boli diao karato ko anda ko rugabo ine abana siasa ne kena bale use ne karobago tungaina chigo ikachinga kichiria banyorere bagoso ebiruge ebyo babora 0726447367 wego daboteri kiragwetera ase omtandao o YouTube Gatembe TV na wego Facebook Gatembe TV ase kyonga chinsebere karato gandrate neka twakorere ayo gotoko genda bosio egatia bamenyi kurwa ase county inyamira nigo besokirie na korokia oko ogoki gokwabo igoro yumwakilishi babasubati kurwa ase county inyamira omo skeo musubati jerusha mumanyi korarigwa koba namba emo ensengema ase emiremo yaye ne kyombekeria kya global ranking ukwana nigo batogiri omukia oye niga berega kubika ase oborai bwaye nabego nigo babolinga gochia kubwatesia oborai bwaye kegochikana ndu mwaka o 2027 ono tware gokwana nga omongino ito cherusa moigweta mangana gokora no nyetaria mangana ya igoroka amangana abeiro gokora ase Nyamira county na isiko ya Nyamira county munya manyeti bono nyemwaigure nga ase ebinta chire gokora isiko byabeire nero mokorire number 1 ntunto tire ko mwari bagabe number 1 muno mongino itu ya eto tagetenga kieye omongina cherusa okorira mangana manene nje ngoteba cherusa mumanyi otokonyiro toira mafuri otokorire ebintu ebinge omongina oyo igaro omoremo ngora rubina gote nasaba sajo kwana breaking news nere gabana nangi togo motigera wana tete tomara buna gradisi wanga moroche amenyete na ruta ali mate nangi togo tigera omongina na indu ligago tokonya asama litango kususa ni kwamboka hitanga ni kabisa ngo bene limbi yamana sogo ikagaiga na ntokore omongina cherusa mbi yamana semereme miya gwakorire tiganya sago sesenie omongino itondo liko gotiga magega no tore amo naye mbakita gega yo moelio ni mechano yonse bitu wanyolile chira na togente kuibire bintu byaito na togente kuibire chwiri paro chito chiko sumune biasi totabwa ati obokonyi twamanye no mokonyi na ro omongina cherusa mumanyi na ndi kubeka toro omongina cherusa mumanyi kerebe awene ne twata konye ndo liko tigo omongina cherusa mumanyi magega mangana acherusa na nyaiure buya mangana cherusa na mororire cherusa no monto mbira bwata magendero urure jema urura maburi iwango tabagambe yamono abangira bamito nagno kwa bauru jiburu baro bauru ruwe biasi tango tebaiga no bakuru jibas bakane ebyombe oigerega omongino mizo jerusa abangina aba muri bintu abangina aba jerusa ngajare
Ekero twenda tukurwabo ebiro ebikemagega y'omwaziri o cooperatives gosebwe byombe gochaka gotarera county enyamira abo litkolyankyo nigo gukwanera abalemi gosobolemi bwekawa egati abalemi nigo besokire na kubwatoka ebirengereri byabo ase baganirie kemerie keiga gochia kurigererigwa boikeranu eri abalemi konyora obwaita boigo nigo baganirie echiro kurigererigwa na boigo kugania serikali gukora gukora uburumi obwo bwabeire bokwenekiwa serikali nengia asoboteneneri lakini koira chikagu na nere gochugutenera chikagwa asenche buna kabinga na kanire egekogera igo bagotabatoebererie baira ekero bairire bono tokubaburia basira ekero basirire igo chibasie kauchi asirire na barau basirire gotogochukubori bari bachorete igo bagotetenga mbrai numwaire serikali bono ekione egento ekemo sana yatutandire kiabwekanire buna amang'ana echai bono nabo bachire buna eministe gocha mambia gotogosaba toche toeguri bagatokwane tobatebie naende banchire korukwa abalemi boka amaoni tibatoretera amaoni koruguru bacha korigia amaoni korwa ase abalemi ekagu buna omwaka oerete amabuya igo yakonya abanto mpaka abanto bakabang'e gotogora echai naende bono nabo toroche na rigori ndiribe serikali eye muna ekare gotorigeria tatigete gotorigeria na gotoura ekagwa kire factory ebwate rigori riaye muna yanyorire bono serikali egento yakora egiya yareta rigori chumura lakini rigori riya serikali egototebia na 80 tari rirorio ekiara chifactory nchira chione mpaka 200 naende abantu bakagochibasa bakaboiga omoguko onye na chironi bakare kora abantu siringi 80 chiro chitiga babae lakini tiga omonto akanwe kubatikana buna obooni ikagu nengiya sana kiagera buna bono orotire iga bono togotora tibwati gasi nyinge ya tosiarete amariogo bono togotora toire factory chibesa chichirimo igo tokoboria nyamoka ekera gocha tabase kwegimeri chinkwana n'abantu bari bagocha abe cooperative abanyene baria abalemi b'echikagwa bachandegete bagwetweka bamo obochandeke bwabo kera abantu abo barura amaoni bamanya ko yabwatiriana barabuti babase koreta tikomanda koruguru Omokonyi bomurai wense ya Kenya moske Professor Abraham Kithure Kindiki nigo amachiria abasaye balia bakwibwaterania gose bakwibwatania na siasa chiobusaria gukwana ime darakanithi nigo omoske Kindiki aboririe abasaye gwetanga na korwa obotumeki obube gose gutumikwa bube na bana siasa. Nimeona siku hizi sasa ile siasa ya zamani ilikuwa na mashindano ya ni nani atatufanyia kazi zaidi, imegeuka imekuwa ni waadui. Vijana wetu wanapigana mpaka vita ati kwa sababu wanatetea mwanasiasa huu ama mwanasiasa yule mwingine. That is bad culture. Na mimi nimesema leo niseme hayo kwa sababu umeona vile nchi yetu hivi karibuni imekuwa na matatizo mengi. Na saa ingine vijana yale mambo wanasema, wanataka serikali ifanye, ni mambo ya ukweli. Ni mambo tunapaswa sisi ambao tuko uongozini kuyashughulikia. Tupunguze mambo ya rushwa, tuwajibike, tuheshimu wananchi. Hiyo mambo vijana wanasema, yale mengi ni mambo mazuri, ni mambo tunapaswa kurekebisha. Lakini umeona siku hizi badala ya tu mashindano ya maoni, sasa vijana wameanza kutumika kufanya fujo, kuchoma manyumba ya watu, kuchoma biashara za watu, kufunga mabarabara na kuwasha moto. Sasa unashangaa hii mila imetoka wapi ya vita na kuharibu mali? And mimi nataka sisi wote kama wazazi tujihusishe kuambia vijana wetu, unaweza kuwa na maoni tofauti, labda haukubaliani na mbunge, labda haukubaliani na
principal wa shule, labda haukubaliani hata na rais, lakini sema yale mambo bila kuharibu mali, bila kuharibu biashara, na hiyo biashara imeandika vijana wengine wenzako. Sasa ukichoma ile supermarket iko pale Chuka Town ama Meru Town, wale watoto wameandikwa pale, watoto 20-30 ni watoto wetu. Ni kweli? Si ni kweli? Sasa ikichomeka, hiyo kazi inaenda wapi? Hata kama ulikuwa na maudhui mazuri, ulikuwa unataka serikali iongeze nyongeza ya kazi. So I want to plead with you as parents to continue in your role of nurturing young children and also supporting and influencing young people who are adults so that they can have good values. Ndio hii nchi yetu, hata kama tuko na hii mambo ya sijui nani kiongozi, nani si kiongozi, lazima tuwe na amani na tuwe na mshikamano na jamii yetu. Zile mila zetu nzuri tuzipoteze, tukae nazo ili tuachie watoto wetu nchi bora zaidi ya ile nchi ambayo tulipata. Chinga kichio nigo moske Kindiki amochia omurai omukonyi w'omurai mukuru w'ensi ya Kenya moske Rigathi Gachagua ase ogusinywa emirimo Chingaki arengabisi. Mwenye alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi, akashindwa. Si alishindwa? Ya alishindwa kwa sababu alipewa kazi, badala ya kusaidia mkubwa wake anaenda kupigana na yeye. Yes, ndio nawaambia kuna elimu ya shule na kuna elimu ya maisha. Hiyo elimu ya maisha ndio hata umuhimu zaidi kuliko elimu ya kitabu. Unaweza kuwa na elimu ya kitabu lakini hauna elimu ya maisha. So anaenda pale anasema hata mimi ni rais kiasi. Bana. There can only be one leader at a time. Yeah. There can be only one leader at a time. Huwezi kuwa na leaders wawili. Hata nyumbani si baba ni mmoja jameni. Yeah, there is only one leader at a time. Na hakuna haja ya kupigana na wale wako mbele yako. Kwa sababu nyinyi ni waulize ya kina mama wa Tharaka Nithi. Hii kiti ya deputy president si ni kiti kubwa sana? Such a big seat. Kwa serikali zima yote, kwa executive, kwa judiciary, kwa legislature, yani dunia yote hii. Hata watu ya uniform, ati ni mtu mmoja tu ako juu yako. Only one person. Hiyo ni kiti ya kuchezea? There is only one person who is ahead of you. Na hiyo ni rais. Mtu mmoja tu. Nikisema kitu, ule mtu tu anaweza sema hapana, ni mtu mmoja. Sio wawili, sio watatu. Sasa mtu akibarikiwa na Mungu, kwa sababu hiyo ni neema, apike pale, unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano. So ule mtu akafukuzwa. Sio mimi nilimfukuza. Alifukuzwa na watu wote, hata wakutoka kwao. Mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema kwenda kabisa. Yani nikajiuliza, yani mimi nitakuwa mtu aina gani? Saa hii ni deputy president, alafu ati mbunge wa Tharaka, wa Mara, wa Chuka ndio anaenda kule Nairobi kusema huyu mtu atolewe. Si mimi nitakuwa mtu kumbavu sana? I cannot allow it. Ati kina Kareke, kina Murugara ndio wameenda sasa kusukuma uko Nairobi litolewe. Watu najua, my own brothers. Si afadhali ni waite ama na wazee hapa tuongee, tusikizane jameni. Yeah, I can't allow. Siwezi kubali. Tenda buru tenda. It can't happen. Si unaita tu namwambia Pato Murugara, please naomba msamaha kama nimekukosea. Mimi ni baba yenu, msiende kunitoa nguo huko. Ama namna gani? Ukiongelesha kiongozi huyo ataenda kukutukana huko. Yeah, so mimi ile maneno nilikuwa nasukuma ni ya interior, naye Mungu alikuwa na mambo mengine. Sasa mimi ni deputy president. Na hii kazi ni ya kusaidia rais. Sio ya kushindana naye. Ni ya kusaidia rais. Kunyeshe, kusinyeshe. Kulia, kushoto. Mbele, nyuma. Kazi yangu ni kusaidia rais na kutetea serikali. Ama namna gani? Mambo ya kupiga serikali ni mambo ya upinzani.
wale wako nje upinzani waendelee na hiyo kazi. Yangu ni ya kusaidia rais, na kama niko na ushauri wowote wa kupatia rais, sio kwenda kumshauri mbele ya watu hadharani. Mimi namshauri vile na shauri yanga baba yangu. Naenda jioni namwambia mkubwa, kuna hiki tunaona namna hii, tufanye hivi, alafu naondoka. Sio kwenda pale ati hadharani ati kujionyesha hata wewe sasa umekuwa na kifua kama babako. So kazi yangu mkiona sina kazi ingine ni ya kusaidia rais. Na nikiwa hapa niwaambie hiyo kazi taifanya kwa bidii na sitawaibisha. I will not embarrass you. Siwezi waibisha. Yes, I work so hard day and night. And that's why you see mimi unaniona kila mahali kwa Kenya. Kutoka Mombasa, kwenda Kisumu, kwenda Turkana, kwenda Tharaka Nithi, kwenda Ukambani, kila mahali, kwa sababu rais ni rais wa Kenya. Deputy President ni Deputy President wa Kenya. Ama ni wa Tharaka Nithi? Si Tharaka Nithi iko na governor? Si iko na senator? Si wabunge wako? So mimi sasa ile kazi nimepewa kwa heshima yenu na heshima ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yake ni ya Kenya. Lakini pia nataka niwahakikishia kwamba huku nikisaidia Kenya, sio ati Tharaka Nithi itawachwa nyuma, kwa sababu hata Tharaka Nithi ni Kenya. So vile nasukuma maendeleo, lazima nisukume ya Tharaka Nithi. Ama namna gani? Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Yabano nainde na kulire iranga aseka geteri getambe kokora terande omo manager bwe Zuku bakorere ba Zuku kurwa Serogongorega rwa Kisigaiga Nyamira Migori Kilgoris naro county chiranga gaiga no to bek no to teka to so Zuku watu aswa singencho nga obokoreri bwabo novia igo ntagete kumwarigania egara tumanyirie tariae nekara tumanyirie tariae tumago chakorga karibu. Asante Mararia be mana seri bageri ande nago kire mono ko bagetembe ito ande mbe mana sokongarigani ande mana sokongaribage asa maritani edward Moset mageto ninje nderete region ito ya Kisii mune manager Zuku. Oh yes, thank you. Yona boro mwenge na bondo mwenge thank you baro mwenge na baba mangana yara mwenge, lakini yentao karana kikere na uzito mkubwa. Zuku ningi Mararia bori nirigia Zuku ne satellite ito as ne ya message satellite ito bwate asense ito ya Kenya aso kupeperusha mangana andonsi asari ensengima na manabona Zuku yeito na twani bika getembe yatokanyira sana ko goeta ngaki abaga tubali baito mono aso ko igwiruga yeito yanka twanalire bisonge biye binge ona ntukaranga mbija tobeke Zuku yeito getembe naligo kero muntu kabwate Zuku nyumba amangana mburungi bono Zuku ekero kwangeresa ndo chibintu mbire tutoriga sana rige ngukaranga tori chibandoga aso bwinge. Yes, Zuku igono goteba ne decoder Zuku ge combine ti bintu bitatu. Yes, ntobate ntokoro kange dish ntobate ntokoro kange cable LNB ne decoder. Yes, iko wandi ne rokoro kanga full kit yes. Ya Zuku. Ya Zuku. Yono wateba Zuku na wenga mna litoa teba anto free to air decoders iko Zuku no era kini yebone iko tumeka satellite. Iko tumeka satellite. Na satellite yeye nteko je boost. Yes. Ndagara tu amua kutumia satellite na linga signal teliko gochanda. Oh yes. Totanga pata signal bila scratch. Oh yes. Ne bicha ya egere nkedonuko. Obona bobu ya Zuku obonge. Iko ondebwens ogolire Zuku ega mangana machera toy tago nyorora. Yes, machera kwebire Zuku karoko erata ne yabantu bari benyarta na ba mukate na Obed na Atsad gose Zuku ne ya ngubwenta kugora Zuku
Morali na riri swali naganyite muno. Yes. Andonyo tabuli swali eri nari kuja kwibulire nandi bwiraneri. Zuku eya babona ye classic yons. Ego kata cross. Actually you can afford Zuku intirende yons. Noni engoko, noni mboli igonyorete Zuku. Zuku eko genda ase 2,999. Anybody can afford. Sai ndobo adinga bono Zuku twanyerusike wango kirikire igoro tukachaba ko mwananchi uri onsari asara nyare go afford nani utakanga ugurire baba nabo kunyara kumugurira sinjuri gurira ririke nera available turiko chikoligi ane simyoko kwa kaiga kwanyora nyombo mao 2,999 inkyoko ego kwa decoder kwa dish free delivery yani ngo ekole tupaka nyomba bosa utalikuwa kana kende yons tatora arabe kibinde bi abantu barore binde byo batabanga kininki edition ninki na decoder ninki yes ekinechi decoder gobna ndega iga ko ninde rice nere request satellite dish aras na decoder nere nekebukia igwata ekebo na kieke bono gana gi kurusiginoga eye bono ngorusie eye gwakera ni guseri batkerama kere ya beire install kanga installation ya beire install dese kerama bono area ne area bono eye kwa active ne area bono tata bege rugeri kiro monta ene area bas ene rugeri kiro monta understand ene area ko beku kerama yakone kutune kebe kyamanya ko so recorder nyumba ase recorder recorder ne area ane eko beku yasoaga kabona kia koleta chibi cha CTV yao ene to kureka record record bon ekebe kirkia rule sesani ekego cha direct ya connect sa record njere bantu bango beke bi kwete kurugali bichanga kubera bese kubalia yamati kurugali twachire digital kero muntu bwata batanga ni na nini ne redish mono twakana kurugabu ne chida kona chichi ne kebo na kike aigo ntagetera yaro na toko bara kurugaiga meanwhile na bogo tulikira usina bukubuli bodi yao ase 0726 447 enambe ino era se TV gabo 0726 447367 ere namba yaito 1-on-1 ekero kobekwa oboliri swali osenyago tageta kobekera bonega badwe nturu ya ofa bonega nturu ya ofa sai kwa niaba ya mkade turu ya ofa mundo rege kobeka bonega turu ya ofa bonega ase mnatokora oboni obo kurugai now again tekega channel kichigo toka ase Zuku mbia mono moralia selibaga chi channel sai to bwate Zuku chabere chi nyinge nande chingia choko go kimono mnabona moralia abantu ngora to bure nga nindoro mupira Zuku yes sai bono ntu abeka Zuku to bwate TV channel ko nga Spotify ine rekorento mupira to bwate Liverpool TV abantu moralia mbabuli nga inga ki movie njira abantu banje zikoro kunga action movies ndobwate Zuku action ndobwate Zuku Swahili and of course ndobwate Gatembe yes ase Zuku yaito yani ina ramangana mwaga Gatembe no eri Gatembe no eri so chi channel Jones P Montara ba chinyora kuru igaiga ase chibasa chiri 2,999 na chi kiro montagwa kana kiro motie bona so motienyi etokea trigo lipirio waka no motienyi yes 450 motienyi Mina 50 450 Nziriwe kana 500 Nziriwe kana 500 As channel Jones As channel Jones Miaine 50 igore bia na ndekera kwa abekire mutenyeri mutangani ngo kwatore offer free igo ngabono oyo barimo kugora rero no kugora sai no bwato mutenyeri sai bono iga ase nambe yago chikokwa igo korete rugen ebinte byonsi mambi obekerwe waka no mutinyi ugocha waka no mutinyi o September gochia tariki 13 acha ke tariki 14 bono September igo mutinyi mpaka chinga kicho free ekero togo chakuruga biswali ndrengo kobole umongi no lenkagari bana mbayo bana Nairobi bagakari bamukate town bagakari agente ke umongi nango bekerwa liswali liya sana murali ekere kwa bekire baba bone Zuku nka o menyete Nairobi tuli gwechandanga ngaki baba gukora baba uko akabesa kana bukubeka toko create account ahetu akwa baba muno mutinyara ako mutumira mina 50 kurwali Nairobi sokale uchiasa account baba era akorole TV tamaitindi ya butole tamaitindi ya kare bono waswas te yo twaranga baba na chanya are ko ye subscribe ya ayebie kabisa ine ntutu kantu manyete yes na mono ekera nako bekire namba yane nimbwate namba yane ye simi 0710
442135 ubwate na mwaka kwana buno muntu gwesibiri nyumba ose bafu yaye tari ya magoma tari gesona nanga 0710 yes 44 21 35 ase kanande targo chando chibacha kirgo cheka chisimiga iga simi cheno ndo chana bachianda tago chaga iga atsana boko mbangira na kitoko ganda bonsu na bakanda kurugabo na kiro muntu buna oko tagete komanya amangana azuku 0726447367 ikaro toko nyora obokoreri bwazuku igo unde bwensi kegori kende gions zuku nere ye dini gete zuku tebu ati dini tubwate aba diversity baito be sabato tubwate aba minto ba catholic tubwate channel kurukunga bchini tubwate ata denominations echinde baba Emmanuel TV evangeli ngaki Jones Pinchiro so tuara wazinga eye ne ya abantu gete ne ya sabato yes ya bona buno obia egara kuro monta chago tenga ya ene abantu gete ikonto kunyara koye beka bono twanchire ngana bogo ko boli no ne liboli na bogo wakano ne simi egara unyare kuboli liswali rinde kuboli zukwega nka ye kubwata narari liswali yo muralia zuku yaite kubwata andonsi asurabe andonsi no bangom yani in fact digante banga andonsi abande nko bali ngamono njenga menyeteke tongo ime ni chebwate yene satellite egego ige kubuyana ba technician chito bafundishire bana bakonyebeka asitaye kwanga kubeka asitaye kwanga kubwata yes ayebuwa batoto no toka roche no toka asole asinge engineer satellite engineer satellite tumeka yakuru kwa akorkonga korwa muslim butcher kigati na kitoko yenyora enamba akonya enaisi sana tu esumbwa aengagire simi se namba ya 0710 yes 442135 ingo nerenta free of charge free delivery egento giokae twara 2999 ncengo chango installation ngo tike koko gete mwa ane ngo ndo suite ga kwa 3000 yo mwana very good yes I think I love that 0726447367 nalio ibodi ya okobolia Katemba TV na YouTube na boyo Facebook account yeito igoro yobo koleri oboiga bwa chidishe chiga mnakwegura gotebia obokoreri bwa nga andons asokobeka bono ngusima igoke okora kisi na nyamira wase zuku yete okora Kenya ngima enze ngima yes asta yeta ligokora because it's now global yes andonsi sole zuku yokora eto yani to kwanda gusiye itonga asenginjo ngangusitole lakini ndeke zuku igego kata monto bwate zuku Mombasa egego koralioka monto bwate zuku kare Kajiado in fact Kajiado ndo onye korumo gusiye onkaga okora Getembe yes oyo gakare Marsabit Getembe ko bwata lioka kwetani Kenya zuku ngaye ko bwata zuku ngo bwate Malawi Tanzania Buganda ne chinse chinde chinyingi yes okwegure nga why you should have zuku buna digital buna bontu arukuru analog tokanda digital ne dishibinde byokogenda raisi bwangwega ondo bwateri boli ngamboli asa 0726447367 bono twango ekero obuna agokwa oyo tari gokonyora chiro asenale mubwate chi agent chenu ose chi depot chenu within iswali yomoralia buna bono mfano Kisii County mbwate sub county kianda kere sub county nimbwate duka sokonyora zuku iko totwara wasi nganga kingo nyonyora example oise kotokanga kole nyamache akogenda smart abombo basi smart point kokogenda Nyamarambi South Magrango okogenda sekurunga Stargazi electronics stage igoro no kanyanyora kokogenda etago nimbwate etago electronics igero police station igali tokogenda Magina nimbwate Ben electronics kokogenda Nyangoso nimbwate nimbwate Star electronics nimbwate Mevra electronics kera ase Kisii ngima asitayura nyore mono bali bone mbosongo yaito gaiga nimbwate Niala electronics nimbwate Ososi electronics na Jioso electronics bono kurate bine chinga ichire
muna bono bosongo ga example jioso gere ga kerole Bella Vista ga no konyora ososi ko konyora ko gutin boka daraja ga opposite Naivas muna ya baiga para matiga no sosi electronics ere niara egere Quickmart monore Quickmart opposite no niara ere yes okero monto kwegure ase obwent konyore gentekiga lakini nyore ko igwete ngana kina mbanere yera ase TV ya onsabu yetane Edward Neruyo 0710 442 135 makere simi na kerato kwigunga naki ekerengereri kia okerti kwigunga kio ya gateba getembe ga gwaka obwe banga ntuto korabeka na kero muntu mnatokana kurwabu kila mtu tunahakikisha una kero muntu no ale na amangana aiga in case umutambo yiga erange signal kwambeke ire mbia ya nkor services gocha tole no naye ngocha na ndangeli ochikonda kabisha muna muchando oratoke egimbwate technician kirasi yes muchando tuyora tware ayo egento gikukungakire simi onyetindi yange na mugo kurifire umuntu oyorange na asuri agokonye bwango mono bune kunyarikana lakini onye kindange na inche ngocha bwango mono bune kunyarikana eriegere obokore bwito bwirane tubwena tiko miss kendions ase zuku nga esigina ya bolire kia no ayengakire simi igo muna kwangakire kwa konyiru esigina kara yangire na kitoko sigina kara yangire TV eri ngwakera eriere gari go senaye ngwakera nincho gwakera direct ase namba yane yes nacha namanya ninki muna namanya nke problem igingo ni solve iga abu no to solve problem kwagenda nembo keregeri kia onkereki ase mangana abuna akwenda goteresa ubiya bonde bwazuku ubiya bonde bwazuku mboro ubiya bonde bwazuku ko bwate zuku mwao egento gyo kirago nyare ni chitoro gusora sorare isengi you enjoy nearly everything yani ole go kina kirengento kiraze zuku number 1 chipi chito chire chinkeno no kumono mono wakong namba ibere enaki eli solution yaito ase TV tunes otwale TV yo mogongo madamba ka tangi TV yo mogongo ni bwate zuku ne TV ende yonse ora atwale yes aito twala wasi ndu tokone connect yako legas ekendengelinga muna bono ntubwate chifamily abana chikatuni abana basumbira baibuli chikatuni bono twa menta sobonge bono chiri chinyinge eruza munere ga baibuli mutwara waswa kero montatoko muna ngonya gwetega chikaunti ngo iguno montantenga Star Live zuku Swahili bono ntwa baira limte beyonce so you will nearly enjoy everything as a zuku yes ndataka gochaka koni bono nchino monia eolsaliana usinibate duka yani ndataka gochaka koni ebinte biga do I have an opportunity with you no ngona lirigori egere na nche konyore faida liswali yomorali eyinere abona bunde kwanza bacha so bonge on board abuna bunda geta so bonge yes na ande toli kutumia transport yao ayamna wanda nga na inche ningi wete ngoni zuku asegete nje ngota straight paka siduka yao gichonge ya location isere onte ye duka ya nje gere mufano gere magina asegete na asegete nje ngota paka ronko lendere nkona lia so wholesale price na yo chaka koni na yo chaka enjoy obya no bonge bora kero koni mkate zuku mna bone company yaito nashukuru sana timu yetu ya zuku the management yes onde bwenzi okuoni zuku e commissionero akon per kit at 500 muno kuoni zuku ye mwega mbali ne faida acha 500 nziro kanora by the way na account abantu bari togokora mangana edini ritogo chagali ngoja tori na zuku narara batebi andonse sokora abantu bagatemba bagocha konyora uri babwate ebintu ebi byonse era bakogenda nyo bacho sininki mbabo meri bacha mbabo atsan bacha schools connect osenonde gatembo konyorere kebwate binte buniga no mu engineer so itko diri na kwani raisi asore kara ba minyoka bagosie bakobekera banda gocha schools chiskuru tago tuara ebintu biko ganda motabwati ebintu bunebiga it's so easy staff room mo principal kerase kero monto aenda gochiga mato se mubwata chi splitter akinende that is mbabwate bionsi buna moko ganda gochiabo na kero monto
bono abantu mbari bari twigwana na ng'arero kugura bari uyu muno umuntu akugura iga yes nje ngwatho mutinyo mo free zawadi nero konyora 1 month free aegora free installation free delivery free 1 month yes yone gwete nga bintu mbire gaiga bire amang'ana ari gaiga maya ase ebintu ebiga okonia then omonto naro tatageti edish otagete edekoda yoka osenaro tagete edish yoka ngokoreta bwate record digital okoreta bwate record ebintu ebikwanda and in hand a combination ye kwandamo unless kubwate edish ye company ngao nabato gocha chitagirisha ntobwate squeeze toma na to gonchole ebintu nabato kwa record lakini to gochenjele sigino egotumika zuko ego kubwate edish ende yonse utakenga no igweto no record yoka still nabokogora ntuto gochenjele free of charge yes egento gyoka ayino kugura record yoka kwanda 2000 shillings Getembe. Yes. Ndiamore. Biatore. Ngende ngere ko boli yo lega studio. Moboli. Egente kinda takura cash. Ngore. Na kyoku osenkashi okugoro mwaka. Kegima. Oh. Yo renkashi yo sasa. Elieta liao ningo nkurwarari. Nje nkuru muhonjoro. Muhonjoro seita. Ago sebeka chiwe nambe yimnere ka 0710 42 44 21 35 to chako mwakire ko no ebwate mubuko gaiga egere tunyare ko igwana akoretera kubikire gabu to kunya guchandika sawa no yorio ya na baralike jemotevi igo egere tu igwana ne Nkasi wetenga renkasi atagetikigwega abantu bomugonchoro bwetutu kwa masabu na tokogana so ekero monta kugura ede koda yoka whatever koro 2000 shillings 2000 shillings yes jendo je kyura tigire dishi yega na shingi 900 factory kyura tigire dishi yega na ede koda yoka kwagora it's less than 3000 yes amangana mayanga it's less than 3000 shillings na ayebono keroko bera kurugabo Getembe hey hello hey Mokate mbione biande na mageni yetu mbiyamona mbona ya mazongo mazongo mbuyane na wangoroje buyapi mageni ine iguro kwa na mangana maya question ya nene quiz mwana station injiro ogwakanera kitari coherent automatically go se one ye coherent automatically biyamano echiba bamna kwa bolirigo channel chons pimna kwa beka chiro automatic ye toliko search mneli ya free to air mna to beka it's automatic chons chiwo chons pia chiwo igo chi channel chons chia Kenya ikarugwa kanicho igo chigocha automatically tugoja gwesungwa search oh yes Vincent Okiora kuru Denmark oh yes Vincent ga kube koranche tetegera go tenga kero gwa kesimi tagwa kesimi ko ligeret ko anya nga tokole tuga iga to na tere digital gotoko genda igogo iko chake kero to ogwaka ko tegerete simi yao nanta gwa kora se TV yao wikoske ochianse mugo so okay eriogi irie TV yao Getembe eri iboli diane nkoboliga tabeli tali asole makoboli diane Sara korwa kemera diane Sara koru kemera bana Sara nkoboli nakanire 2900 Arsenal ntego ya mwateba 450 nande nakana 450 nande ne chaki kere channel mwateba fuli okay sawa biyamon tikatoko beke biyabo kere kwagora 2900 ige kwagora kwa unie genteke bono ni kiao
Eine radio. Igone kwagora ni ya. One radio na masasi ya naro 450. Okay. Wana kero te tukubeka channel na kubeka 450. Okay. Thank you. Getembe. Getembe. Abatenganaki. Kwera tukware ngenga. Ekero kwagurire gente kega ego kibwate chi channel gari. Lakini goge kwa rahisisherete binto bibero chibiche chirorekana chingia. Na chi channel chinde chitari chito no yan Kenya gaiga chi chororo na chi chugwakan. Chi channel bono ekero kunye ekero kwanye golire channel Jones P inchiro chito chia Kenya echi abantu banene na Citizen, KTN and the rest. On top bona kere gwakanire ntwa chi channel chito cha East Africa. Muna bona abantu bali ba monta atama itinga KBC ntwa KBC ya Kenya. Ntwa channel ko nga TBC ya Tanzania. T means for stands for Tanzania Broadcasting Corporation. UBC ine ya Buganda. So kero bwata zuku no bwata advantage yokomanya yokora chinsechi muao. Na ikwara na kibuganda ikorekana kwara na Tanzania ikorekana. Getembe. Hello. Eh. Koranche karo twakire simi manyagore ya mase mukuru ase TV iga kugenda ase onsi nande karo ogwaka kwamanya ko kwebacha gosegwakira terikorekana bia naye ustaarabu una atudi nage biyo kabisa ya mono boli bwana moraria ya mono asama ngana yama ya kwa tutabiria umwatareteire. Yes. Na thank you so much. Karibu sana. Ejabera mechere ya nchandira yabuna bono. Enya tomo sana kora kwani lyo mongwana uyo. Mongwana wa kwani. Mbiyama na atu. Na ile ngure biya na ile pake namba yao. Nitoka togo kwana. Karibu sana. Nare kubuli ngatima niti na gore ile mona suku ina mwekire nyomba. Ne vile nje twaka na chine bigiri tekere. Tande nere ra rekana bu anakorra mero wali nje twaka na gose chose chikona chikona mapaka twaka na. I'm sorry. Sawa. Channel mine company je karanse ka renge limate ne bachi company chine chitikali channel ya MM tutu amwetu tukatika TV47 so ine rorare ko ganyerete kunya kuriginga na ndinga yukurusyo wira ni channel chinde so tuliko miss news ako watatizuko you will never miss news ngaturakana ndoko ete aga pack up pia kabisa Getembe. Hello. Ewan. Nyakundi ko lunga sir. Nyakundi. Kenar ko woli na ki. Hello. Ko woli. Ko beka ko beteri gida beko. Akigento graboli. Wakanire. Akibo motienyi gete takan. Ekereba takan motienyi oye. Ekero mogocha gwa kerongo chago chaka nande gwakana gomoko ngakani metinyeri ntakana gatia riswali riri umararia ikine kiego chanda abantu baito mono akweburinga eneroni ekari zukwe obuya bwaye aliswa kanera no yego chakira teriko inyora gochumaya ngangwa abwate den ndoriko create den mnaroni aliswa chakira abuno watu amanya gwa chakira na ukwenyorera abuno goni ntiga metinye toto ndagenda America ngikuirana no chakira singe jumuna bono ntubwate customer konyora agurite yema atata getiko miss news agurite bono for example akore gas Nairobi abwate inde Nairobi ayinda ari gusi wana bakonyora kunyetumia Nairobi na gusi bono nto konyara komontenga metinyo takaneti elon den so that's why twarchinga tigebe igo asoko bwatira kwa bwatiro igo korengereri liswali elimbiarire 0726447367 ne namba ya SMS na bwego ne namba ya simi karondo chetoga kaliko genda iga itakuwa ni vizuri na abuna togendete abu utwensi go mwaboli gunga kero monto asokobeka one of the things and ara iguoyega ega gwaka ay maga
Halo. Halo. Jambo doktora na ko boli lagi. Nalo to bai. Chori gendakam. Obolie ototegerera osibwategerera TV. Takwa iko sawa. Kwa ntokuganya oko genda guchiabo. Genta kamora achore ngangara kurugaiga yasobenge twateba ligoli 2999 obwate zuku free installation obwate dish free 1 month no kwanda guchiabo bari mo kabuna bono ega mutango gora kuruga bwegere mbamento mutinyonde abantu basi kugora chi mogore bono ega onte nga kwagolirega ne tokane nambe kwa beka chibe asiyira abo onto mere SMS onto muna kwa kaiga ria mpesa ngakere onto mere gochaga kokwana muti injebona njengo komendo muti nyoya mbona kama ndega tako iko sawa asinambe yusu kokora ni tako iko sawa. Hezbon kutoka Marani nauliza Zuku iko na channel za mipira za England mbia mno maralia sai ntu abeka Liverpool TV na Sport TV apo toliko Miss England uni England yoka yes igoto twara waswas. Thank you. You are catered for. Good. Ketembe biga akora egaro omuma gosirgo chiari ngekwa iko sawa korengereria ma yugange gwaka gakogenda pili England bina bono timu kyo kwanza support of course nchana moto Chelsea Chelsea andro chikuikera to monto Arsenal to gwaka gabu to makogenda iko bali mo weka gora Jumapili gochigocha Jumapili gocha tukabwate bintu Jumapili osa Jumatatu kwanza Arsenal na Man U na Manchester. Yes. Bono 299 na chiango ko sinyagaiga ali so irando yo gaigo ko bolinga na king ko bekerwa iranda ko bwatere boli agora korugabo na mubaba kina bali wa Celestial Family Choir unatoka na kuchiabo na kero muntu na ko genda teature guna kia ko boli korwa Getembe Nale ko boli bono Nale ko boli nagi era balende wiki ya erire ya mo omutie mbaga nyamutie nyoere wiki ere banze ko ngagira ngakane nagiri ori bigo tari abalende igo ekero otaraera batako gwagira batake ko ngagira omutie nyori barwete furi toraera ya bari bataka ko ngagira no ari ke gato era bona baba kora akirwe simino kwenyuligwa tebe telinga rasma lirwa kirwa kana kegima no kwenyuri gutunga kana kwebanga kaja kwebanga yatigere wike igo torwa kirugo mnorengererati to twara waswasi igo chisi minchiri chikakari kurwa sigete amonda gwakera botuko gwakera kokoragera go kende jonsi chimi ngakana kurwa Justin kuronya ibas ego kwa bolinga ni pesa ngapi Zuku edish ekwende yonsi edishie full kit pako murando ibuguru suma toka na kwa gole TV kali kwa taunga aya nande goro murande aya goro na getu get a full kit gere 2,999 on top of that one full month no mwa achi you got 2,400 on top of that free delivery on top of that free installation nerayo tebenga ne elibulende moko korra mwa beka teato bekurwa teato iguna kyo yago teba Getembe. Hello. Yes. Magimika tegoria. Biande. Boni mo kwa na ko marani. Bono. Ko boli Edward. Yes. Zuku yo. Enamba yuna roko mutumira kibazo ngo swawo kya paka marani kwa kumwaka ni kibazo ko bega Zungu agonde bia sole na chapa kororo kwa makonga chibesa kera na abikire yarorire nari okungakana tata eme yamano bona badata gitgote bagure gaiga problem bado tei bagotomere garango tumikuru gaiga mamba chake ko mbwaji shida tego toka problem tei oye sengi nara watu waswasi na kinara ngatiganti gengi kemwae koregas amakonga kagwakana trust yes apa itakuwa iko sawa mwensi mna moigwete kurugabo mangana oyo mweli bono kero tugukora
mbia mwana muraria and nimefurahi kuni host aiga segetembe courtesy ya Zuku. Yes. Abantu bonse pikusis mwabeta kamaranje tikatojoini mtandao yoito kobwate na into egento gitutogutamera nga Getembe TV kamaranje tikana ntunganamo litosirane kitogokina twakinamo aba moroja abantu bane nabagonya gokinania na into tikato tubwaterane tokini Getembe yoito turu Zuku gora Zuku enjoy Zuku rara ze Zuku ndiye bana. Thank you koregari yaberengia na abuna kwabera gabu bemera singencho yoko ubwati bokoreri obuiga bwa Zuku na kwanyolere enchera oranyore anywhere. Bantu bali muri Nairobi, you can get us now Getembe live from anywhere. No bamo uko Masaku, bandu ba Masaku watindata ndio hapa. Wale mko everywhere andons ime ya Kenya, ime ya Tanzania, ime ya Uganda, ime ya Rwanda, ime ya Burundi, ime ya Somalia, Malawi, boss aiga no tubent ko bara gogora Zuku unyare kubwati mirobili ito masemo intuna Getembe nekarotanga home of quality entertainment and reliable tubune bionzo na bigo chikorugabo na singencho ya abokariobo biomono na mwensi kuruga satwa chagete ekyonga chinsa ibere aigari tukege ekyonga Jumatano karotwa chagete abasaki baito bonsi abana kyenga ayabeire kurumo edito ito arako haruna toto nyengiri na boigo abasaki baito kurwa Polycarp, Fatgard, Daniel Dipon na boigo bali barenge kurwa chinga kichemwa so Matilda na boigo nsemeria yechibicha na boigo na Mariogi Kevin Ongeri nsemeye manyereria akorko Wilson Makori nchenkoro kwa mkate Enoch chinga kichingia tumera chinsenye ichini deka merongebere na kurwa bon toskana ene deka. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale yuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa biga kurigiriria amabati aiga ntobwate time tembo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bago teberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuwe babwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati aliaye chigage emerunge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene
ria duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.